Video jengna sekang sana muchungo nung tumung no story video no jajagya hanke nayapano tongdi pia story samani engka ani channel ni category tai story ni bisingtei live tamo mistake rok ongoi tong abono phunugoi nung abo hai mistake ta khlaidi eba huske tongdi abono se sana nayo jeng bo views ni bagai simi hinei hamya rok no khlaina muchungya norok negative tawan sukdi jeng nayo norok no kisasek bujirma bai baksa chini channel bo norok ni hamjakma bai kuchugo kawi manthung hinei jotono no hambai hake tini ang khorokja takuk ni story no sanai ang saya hini tongmani no phia bini mokol ni muktui no nokoi norok no sawai khonarina ni nangkha o takuk ni mung ungkha jeki deborma kami tuimo du chakhumagat bohunke agi ani khorokja school ni friend no bini story ungkha bigra basa ungkai hamjakma borok bai swkakjakmani saknang yakhlaijakmani kaisa kubi kothoma bini hamjakma bwrani kami ungkha khuntoya kami story no ang kisa samabai no norok no bujirnani chaitoknai himdike bini story no khnawi nailayano puilao takhuk bini hamjakma bwri bai kali puja o sinilayo phiao takhuk bui hai kali puja o berayei tongthogei malai sinilaimaniya bonke gri borok ba kisasek da manjano hinei kali puja o dukan riwi tongjao aphorno bini hamjakma bwri bo bono nugei hamjago hakeo takhuk bo hamjakha hamjago hunma ba ganang gri wansuk jagya puila borok gnei no nugei jajak lai no hamjak laikya abo haike no borok buji lai tonglayo bwri bo o takhuk no hamjakma bagai bujiwi no tongjao aboni ulo o takhuk bini hamjakma bwri no tamle khogei toninai ba bo saka ale gri borok ba nung ano ulo rogoda yakari kalangno ulo rogoda problem ungno amahai bini hamjakma bwri bo bono hamjakma bagai yakari hini sawo ulo takhuk no bini hamjakma kubui no bujirnani bagai o takhuk ni nogo phaikya o takhuk ni nog ni borok rok bai bo malaina bagai phia bwri ni bupha songhke bigra hini o takhuk no kisapono chajakliya ulo bwsajak no bo talangai thangka aboni ulo o takhuk ni bwri haino hai o takhuk ni nogo phayo tamni khunke bini buma phasongse o takhuk bai kainani ko siapano bo hamjakma rikhangkele ulo ma go sinai borok jetei no hinei phia buma pha haino hai bono phai talang thangpayo ulo takhuk bini hamjakma bwri ni nogo malaina thango afro bono ulo kainai hinei bwri ni bupha song sawo phia o takhuk bwri ni bupha song ni okok no poito khlai mansukya aboni bagai bo sungo tabuk jungno kaya phano waisa waisu malai ruide toniwi mano hinei bwri ni bupha sawo chini kami o ta phaiti buinano nukheno bunai hinei okok no khnawi o takhuk wana jago ani hamjakma bwri ni buma phase ang bai kainani ko siwi tongke tamni ang buibai pujakna ko klai afro o takhuk no gri borok hini belai no lachima singsa rokbo khlaijakha haike no o takhuk lachimung manei bonogo kiphelani nangkha aboni ulo o takhuk bini hamjakma bwri bai waisipono kok rok ma salailiya bwri ni buma phabono mobile rok yafarliya phia o takhuk bini hamjakma bwri bai kok sanani muchungjagei call rok khlaio ulo khe o takhuk bini number rok no bebak no block khlai rijago tabuk o takhuk belai no kha khamjak bo bini hamjakma bwri no naisingei tongo phia poito khlai manya bobai madema kaijak no ma kaijakya poito gri khatung mano tei o takhuk mokol ni mukti klai tongo gri borok hinma ba asake toni jago hini o takhuk dukhu nangjago phia o takhuk rangri gri borok phano kubai hamjakma no simi bini hamjakma bwri no thuya sakrinai hini wansugo da kokbrok disclosure YouTube channel no teinei ang norok ni takhuk Andrew Deborma aw teitam sanai ang oroke bono hamyabo sana muchungya phia okok bo kubui gri borok hunke khorok nei hamjaklai tongmani phanose swkagei rijago phia gri borok kubui hamjakmanole riwi mano okok belai no kubui hake bayapsong tini okothmano khnawi norok bahai ungjaka abo comment khlai sadi tai okothmano norok share khlai di ani channel lo katal phai tongo ke norok subscribe khlaina di norok jotono kaham krung no tongdi hambai।